Mulane jenengan sing mboten gadah nasab, sing ra duwe bapak Ki Sodik, ra duwe bapak Ki Zemi sing seneng. Nasab parmin parlan jeng ben selesai pun nah, percaya kula. Jenengan aja takoki mungkar nakir, man abuka niku jawabe Nabi Ibrahim. Dados semua gus, semua anak kiai, semua anak nabi. Terus sering jeng ben ditakoki malaikat, man rabbuka wa man nabiuka. Di antara ditakoki man abuka, bapakmu sapa? Niku kan jawab Ibrahim alaihis salam. Jadi sing ora gus, sing mboten anak kiai tenang mawon, jeng ben niku statusnya niku langsung Nabi wa sinten Ibrahim. Jadi sampean gak dinasab itu aman. Mergi jeng ben niku jawabe sapa bapakmu? Nabi wa Ibrahim. Dan tidak ada hadis atau riwayat yang mengatakan tenane. Karena malaikat itu mboten saged mikir. Dijawab Ibrahim guys, Ibrahim. Pancen mboten angsal mikir, nah malaikat mikir ribet. Malaikat itu nak saged mikir itu ribet. Mulane nak dibantah wali-wali itu nurut. Masyhur. Ada muridnya Imam Malik ditakoki marabbuka wa man nabuka. Imam Malik rawuh. Iki guru tauhid, bendina mulang tauhid mbok takoki marabbuka. Malah kowe ora tau mulang gitu. Jadi ku terus wedi. Mergo jangan-angen niku. Mulane kula niki wau kula cocokan mbek Mas Labib perkara daftar wali niku. Cita-cita terbesar saya niku nggih kepengin dadi wali sing iso mulang malaikat, mboten mulang al-hikmah niku mboten keren, mboten keren. Sing iso mulang malaikat. Kula gadah kitab Hasyiatut Turmusi, nggih gadah kitab beberapa sarahnya Mbah Mahfud. Karena Mbah Mun sangat mencintai Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu Mahfud Termas itu muridnya Syed Abi Bakar Sato. Cerita yang paling saya kenang dari kitab itu tentang kitab Ghayatul Wusul Saraibun. Niku cerita keramate Ibnu Sajari. Niku kula putih-putih cerita. Imane malaikat niku kalah be imane jenengan, imane santri-santri Al-Hikmah kalah. Ketika malaikat yatabahuna merasa bangga karena dekat Allah. Allah itu dingin saja, ya wajar ke iman be aku, wong kowe roh aku. Pasti roh swarga neraka roh aras. Ya top manusa niku seneng donya ana dangdutan, ana macam-macam cek iman. Ruwet lah donya. Sampai singkat cerita terus, buktikan ya Allah ada orang yang cara iman kepada jenengan sekuat imannya malaikat. Nah yang diperintah oleh Allah untuk ngajar malaikat itu jenis Ibnu Sajari. Ibnu Sajari guru matematika, guru gambar, tapi wongnya ngalim. Setelah datang di fi malain minal malaikah, di tengah para malaikat, bagaimana kamu iman terhadap wujudnya Allah, sekuat kita iman kepada Allah. Masyhur itu Ibnu Sajari damel tulisan, damel ore-orean teng dampar teng born. Ore-oreane ngawur, ada yang gambar bagus, ada yang enggak, pokoknya ngawur. Kata beliau, gambar seruat ini atau seluas ini sebanyak ini semuanya itu dari satu titik. Mbok gambar gedung sing apik cek sing elek di semuanya dari satu apa? Titik. Berarti hadhil awalim kulluha min nuqtatin wahidah. Jadi alam sakmene iki dari satu titik. Setelah itu nulis angka 1 sampai 10 sampai 1 juta 1 miliar. Terus beliau ngendikan nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Mbok angka loro cek telu cek 1000 cek sak miliar kabeh nisbatul far'i ilal asli. Kabeh asal usule sitok. Loro ya asal usule sitok, sak miliar itu sitok, sak triliun sitok. Terus fakullu hadil awalim nisbatul far'i ilal asli. Hubungannya alam sak donya ambek Allah nisbatul far'i ilal asli. Kabeh dari satu titik. Akhirnya malaikat manduk-manduk iya, kabeh kok satu titik. Terus Ibnu Sajari itu ulama sing wali sing sampai alimu kon mulang malaikat. Piye kowe ora roh Allah langsung kok duwe iman sekuat malaikat. Mergo kekuatan apa ilmu. Ya masyhur, mulane akhirnya sing santri-santri beling niku ya asline ya pinter tapi langsung ilmu hakikat. Quran dikumpulane Fatihah, Fatihah dikumpulane napa? Bismillah, bismillah dikumpulane napa? Titik bak niku. Jare singkatane bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Akhire ora hafal Quran, ora hafal Fatihah, hafale napa? Titik. Hafale bak niku. Mergo bak niku nuqtatil wujud. Bahwa semua alam raya ini dimulai dari satu titik, niku nuqtatil
wujud. Nah, nak sampeyan wis iman kaya Ibnu Sajari niku ora penting ro swarga langsung neraka langsung mboten penting. Tetap ngerti bahwa nisbatul hadhil awalim kulliha kabeh ning gone Allah nisbatul far'i ilal asli. Kabeh ku cabang dari satu napa titik. Ngene terus kula riyen ngaos Mbah Mun kitab Al-Husnul Hamidiyah. Niki wonten gambare teng kitab niku. Kitab Husnul Hamidiyah Mas Sakom itu ana gambare. Maksudnya gambar teng mriku iku gambar sebanyak ini ya dimulai dari satu napa titik. Mbok gedung setinggi apapun dimulai dari satu titik. Angka sebanyak apapun ya dimulai angka satu. Lha niku malaikat tuh terkagum-kagum. Mandek manjenengan dadekno manusa dadi khalifah karena alimnya ilmu. Makanya Nabi ngendikan tuba liman amanabi. Saat terusnya sampai ngendikan tuba liman lam yaroni wa amanabi. Tuba liman amanabi wa lam yaroni. Ini teng riwayat sab amarot. Nak wong sing menangi aku iman iku wajar. Tapi tuba liman amanabi wa lam yaroni. Ini sab apa? Mar. Wong ra roh aku kok iman mbek aku. Nah, caranya gimana kita iman bahwa Rasulullah itu as-shadiqul masduq. Jadi contohnya paling gampang itu sholat. Makanya disebut as-sholatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Nah, niki dalile aqamaddin. Niku kalau nak mikir sholat niku pancen unik. Kalau Nabi seorang raja atau seorang yang tidak ikhlas, mungkin sahabatnya kon ngarang himne lah tentang Nabi Muhammad. Tapi buatan Nabi itu hiburannya itu sholat. Dan ketika sholat itu di situ semua kata itu muji Allah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Terus Nabi piyambak sebagai orang terdekat Allah niku nggih ndonga, Rabbi ufirli warhamni wajiburni. Nah, pelajaran dari kita, pelajaran yang bisa kita ambil. Hubungannya Nabi apapun dekatnya dengan Allah itu hubungan al-abdiyah atau ubudiyah. Akhirnya Nabi Muhammad sing dados Nabi sausé Nabi Isa sing kebelanjuran diarani pangeran. Iku dongane Nabi ini luar biasa. Mergo ketara mana Nabi Muhammad sebagai Nabi, sebagai abduhu, minta Allah sebagai Tuhan, sebagai Rabbuhu. Mulane umatnya Nabi Muhammad itu mbok kaya apa ngelem Kanjeng Nabi ora bakal kebablasan kados tiyang Nasrani menuhankan Nabi sinten Isa. Mergo lah kalau tidak Nabi, gak mungkin marisno sholat itu bukan mungkin. Makanya kalau nanti mau teng ithaf, niki Mas Akom nanti mulang kulo ithaf nih, teng masjid Madinah nih. Kulo dipaksakan ngaku jadi muridnya, kulo meninggi. Nih, niku piyambak sing nge-share, sing terkenal no. Padahal nang ngarepe Masjid Nabawi, iso wani bodoni nek gak wong hebat kan. Tapi betul apa-apa lah. Dalam banyak hal kayak kalau ngaji piyambak ya. Bangsa ilmu lurus kalau ngaji Mbah Mun, nek rodok bengkok nu ngayos Mas Akom. Kalau nate mau teng kitab Ithaf. Kenapa sholawat diajarkan sedemikian masif? Saya ulang lagi. Kenapa sholawat diajarkan sedemikian masif untuk umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Ini kita mau sholawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ini dawai kitab Ithaf. Kalimat ini akan menjaga mahabbah kita kepada Rasulullah, bahwa kita selalu mendoakan Rasulullah. Tapi sekaligus juga menjaga tauhid. Wan nabiyyu wa injalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala. Sekaligus kalimat ini juga menjaga tauhid bahwa apapun mulianya Nabi Muhammad, apapun hebatnya Nabi Muhammad, tetap muhtajun ila rahmatih, tetap beliau butuh nenggone rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita tidak akan mengalami kayak yang dialami tiang nopo Nasrani, saking hormati seorang nabi didudukkan kayak Tuhan. Gamane redaksi solawat niku otomatis menjamin kelangsungan tauhid. Karena kita minta Allahumma sebagai Tuhan, kita minta ya Allah engkau sebagai Tuhan, tolong rahmat terbaikmu, askas salat wa askas salam, kasihkan ke kekasihmu yang bernama Muhammad. Artinya Allah tetap yang ngasih. Nabi apapun hebatnya tetap posisi penerima. Jadi sholawat itu fadilah ini siji menunjukkan mahabbah kita pada Rasulullah, dua menjaga apa? Tauhid. Ini ku wan nabi wa injalla qadru muhtajun ila rahmati ta'ala. Nah, sing mulai ruwet tak sholawate sampean niku. Maca ping sakmene bentuk bojo ganteng. Niku mulai ruwet niku. Sing lanang ya maca sakmene bentuk bojo ayu. Jadi niku pun mengkomersialkan sholawat. Ini bahaya itu sebetulnya.
Cuma luwe apik dibanding Gunung Kawi sadok selawatan. Tapi kan ruwet lah. Mergo terus ngeten resikone bareng bojone elek rugi oleh ku maca selawat. Jadi kan ribete kan teng mriku niku. Akhir wong maca selawat kok rugi. Terus nggih repot ampun ngoten repot. Terus niki kula kepengin cucu-cucu Mbah Suhaimi itu status apal Quran tuh Qur'ane mbahku, Qur'ane buyutku. Kayak para nabi dulu mengistilahkan millata abai. Nah, barokahnya perlawanan Nabi Muhammad SAW. Nabi Ibrahim akhirnya balik di status non muslim. Diarani Abu Tauhid, bapak Tauhid. Padahal lama sekali ketika Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Yahuda, niku sampai nyuwun sewu diidentikan tadi seakan-akan Yahudi sampai Allah piyambak sing mengerat ya, meluruskan bahwa maka anak Ibrahimu Yahudiyah wala Nasraniyah. Terus kalau suwun niki ijazahipun Mbah Maimun, ijazah guru-guru kita, ihdinas siratal mustaqim niku mboten siratoka tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Terus nak pen anut dadi wong apik anut senior-seniornya. Anut guru-gurunya. Karena ngelola kebaikan itu butuh seni. Jadi kalau didudono ini sanate Mbah Suhaimi. Terus iki saking Mbah Munawir kula nggih nate mau sanad niki saya Yusuf, saya antar nggih sak teruse karena wingi Khalil Mbah Munawir sing diminta ngisi nggih kula. Beberapa kali acara di Karapyak nggih kula. Walhasil terus niki sing terakhir kula cerita nak kowe ra paham ya anut. Wis terpaksa anut nak ora paham. Misalnya sakta, kalau bolak-balik cerita sakta ini mbak-mbak kangkang yang nggak ngerti sakta. Mungkin kita hanya ikut guru. Pokoknya kon sakta melok sakta itu menang. Tapi mungkin nak pun jenengan ngaos kados kula atau ngaos teng kitab-kitab ageng. Sakta itu keharusan. Terus kula beri contoh yang terkenal Yasin, nah mesti apal kan. Ketika orang bangkit dari kubur itu tanya, "Mam ba'atsana mim marqadina." Sing nangekno aku iku sapa? Jelas kalimat ini kalimatul mustafhim, kalimat penanya. Nah, gara-gara disaktah terus dijawab sama Allah lewat malaikat, hadza ma wa'adar rahman wa shadaqal mursalun. Itu andaikan tidak disaktah, maka kalimat ini milik siapa itu enggak jelas. Tapi barokah disaktah, hadhihi kalimatul mustafhim wa hadhihi kalimatul mujawib. Jadi ada yang tanya mam ba'atsana mim marqadina, sing nangekno aku sapa? Sakta dijawab hadza ma wa'adar rahman. Iki wis dadi titahe Allah. Nah, andai kan tidak disakta, misalnya sampean maca gebut ae, mam ba'atsana marqadina hadza ma wa'adar rahman. Niku cara sampean dadi wong alim al-Arabi. Iku mesti bingung, Qur'anu karepe piye, ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Tapi barokah disakta menjadi tahu, mam ba'atsana marqadina hadza ma wa'adar Rahman. Nah, jadi sebelum Anda paham, sepenting anut guru. Karena barokah disakta ini menjadi jelas mana kalimahnya penanya, mana kalimahnya penjawab. Begitu juga misalnya Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab. Terus walam yaj'allahu iwaja qayyima. Walam yaj'alan ora gawe sapa apa lahu ing Quran, ora digawe iwajan ing bengkok. Qayiman yo ora digawe jejeg, kafir sampean. Quran yo ora bengkok, ora napa? Jejeg, kafir sampean. Tapi barokah sakta, qayyimah itu dadi kesimpulan, dadi mafhum, dadi natijah. Walam yaj'alan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran, ora digawe iwajan ing bengkok, mandek. Ora bengkok iku apa? Qayyimah, tegese Quran iku jejeg. Jadi sakta ini punya filosofi yang luar biasa. Jadi umpama mboten enten sakta, ada tasatul amil yaitu lafat walam yaj'al makmul utawa ngamalaken teng lafat napa? Qayyimah. Berarti maknane Allah ra gawe Quran jejeg. Nah ini wak saged kafir. Tapi barokah sakta misalnya kalau ngomong, "Cung, aja undangno aku, aja undangno Mas Dia, aja diundangno Mas Nahib." Terus saya jeda Mas Labib. Berarti yang diundang itu Mas Labib. Tapi kalau tanpa sakta, jangan panggilkan Mas Akom, Mas Dia, Mas Labib, semuanya jangan dipanggil. Tapi kalau ada jeda, Cung aku jodoh kono sate, pecel, gurami apa, terus terakhir saya diam, pizza misalnya. Sudah pizza itu yang kesimpulan. Nah,
Walam yaj'allahu iwaja itu Allah tidak menjadikan Quran itu bengkok, sakta. Nah, sakta ini orang menyimpulkan, orang bengkok itu apa? Qayyimah. Berarti Quran itu jet. Nah, itu kita tidak bisa sebelum kita tahu maknanya, paling gak anut. Nah, baru kayak anut ini corot yang krungu niku wis ngerti, nah ini sakta. Jadi sakta ini aslinya gak normal mawon. Dan normal itu memang itu satu-satunya cara untuk supaya konstitusi makna itu tidak rubah. Lah nek urung roh wis pokoke anut guru. Jadi wonten ilmune. Wakaf lazim nggih ngoten. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Niku mboten angsal mboten diwakafno kudu wakaf. Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira apa qauluhum pengucape wong kafir. Pengucape wong kafir innaka lastamur salah bahwa kamu Muhammad tidak rasul. Terus Allah menghibur inna na'lamu ma yusirruna wa ma napa yu'linun. Tapi nek sampean waca mbok abrak wae ora ana wakaf lazim. Berarti maknane ngene. Jangan kamu susah oleh pengucapane wong kafir yang berubah inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun karena ndak kamu wakafkan. Sehingga itu jadi makaulul kaule kufar. Makanya Mbah Mun itu duka. Mbah Mun sering ngapal Quran, maca fala yahzunka qauluhum diterusno wae. Karena itu fatal, akibatnya fatal. Karena inna na'lamu jadi makaulul kaulnya kauluhum. Jadi hal-hal seperti ini kalau suwon niki Mas Dia mucal Quran terus wakaf lazim wakaf. Nah sampean kepira digebuki malaikat ya wis kudu wakaf. Ada ayat yang lebih fatal ketimbang itu. Ya niku nak boten tepat teng surat Ghafir maksudnya. Niku lho napa jenenge? Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Itu harus wakaf. Nek sampean waca terus ngene. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar alladzina yahmiluna al-arsha wa man haulah. Mau iku malaikat arsy ngomahmu. Berarti kan ashabun nar. Ashabun nar itu sapa? Alladzina yahmiluna al-arsy. Mulane mbak-mbak ini yang biasa ngaji ini buan terkunceng. Tapi mbak, nah malaikat insya Allah buatan tertarik lah nyekso mbak gitu. Paling nyalano gurune. Jadi wakaf niku kula termasuk tim teng lajnah niku mikire yo kangelan tenan. Iki mem iki la niku mboten jimat niku. Itu serius nih. Wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Titik tenan wakaf lazim. Allah sudah menitahkan bahwa orang-orang kafir itu pasti ashabun nar titik. Terus alladzina itu kalamun musta'nafun. Jadi alladzina te wong akeh yahmilunal arsya wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Para penduduk langit yang membawa aras, mereka itu adalah orang-orang yang membaca tasbih. Tapi nak baca langsung, kamu ingin tahu penduduk neraka siapa? Alladzina yahmilunal ars. Jadi bedanya itu beda sekali diwakafkan sama di asal. Jadi kalau Usmun kulo mboten guyon, mriki guyon ku pilihane loro, ora iso ngomong serius akhirnya guyon. Jadi kalau mau nak guyon berarti makom kulo kados Mas Akom. Jadi gak iso ngomong ilmu serius wis nutupi gobloke wis guyon. Jadi tapi kadang-kadang wong yo ngetokno gobloke mboten napa-napa ben tawadhu. Mergo riyen wonten wali loro. Menawa nggih kaya kula mbek Mas Akom, tapi niki pun wali napa dereng mboten jelas. Sing sitok niku nak lara wis suwambat. Waduh biyung wis suwambat. Semua ambat kayak wong awam lho. Waduh seluwur. Ditiliki wali sing pun papan atas. Kayak wali nak lara kok sambat. Wali iku ora usah sambat. Terus jarene sing wali sing sambat. Aku ngetokno awamku bagian sangka tawadhuku. Kowe ra sambat ku sok-sokan kayak wali kae. Jadi kadang bodoh ku ya apik terus ben ngetokno gobloke ben tawadhu. Selain fakta lho kadang. Jadi terus kalau suwun niki Mas Dia nak mulang Quran wakaf itu diperhatikan karena makanya tenggene Jazariyah wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil
wukufi, termasuk yang wajib itu mengerti wakaf. Karena sekali fatal tadi malaikat bisa marah kan? Ya tadi wa kadzalika haqqat kalimatu rabbika 'alal ladzina kafaru annahum ashabun naril ladzina yahmiluna al-arsy. Malaikat sini langit piye? Karena kalau diwasal itu jadi badal kan? Jadi badal. Kamu tahu siapa sebenar alladzina yahmiluna al-arsy. Ya terus dia ini mau cerita tadi ben jadi terus ngaji. Lagi sing putih singkatan ini. Niki dosok suci, seakan-akan semburu ngerti jadi adik-adikku, padahal kakaknya ya lagi roh iki mau. Tapi ini kalau suwenang, kalau belum tahu detail ya minimal itu nopo anut lah, tulisan meme ya wakaf nopo lazim. Karena tadi sebetulnya yang fatal itu banyak. Makanya Mbak Mun tuh sering ngeritik hafal Quran tok raro. Karena ada yang fatal, sebenarnya bukan masalah. Sebenarnya hafal Quran tok itu sudah fadilnya luar biasa. Jadi kadang-kadang nggak merhatikan wakaf itu. Kebetulan ada yang fatal tadi kayak tadi misalnya nggak kebayang kan kalau andekan di Yasin itu tidak saktah. Karena manfaatana mim marqadina itu kalimatus sa'il atau kalimatul mustafhim sing hadza ma'adar rahman kalimatul mujahid.